Pryn y gallent fod yn fwy gwahanol. Un ohonynt yw Isaac Blake, dawnsiwr o gefndir Sipsi Roma, a'r llall yw Helen Mary Jones, yr aelod cynulliad dros Llanelli. Ond o dan gynllun newydd, Camu Ymlaen Cymru, mae cyfle i bobl o grwpiau sydd wedi eu tan-gynrychioli, fel Isaac, ddysgu mwy am democratiaeth yng Nghymru a bod yn rhan o'r holl broses. My community is the Romany Gypsies, and there's little to nothing actually happening on site-based level. We have different families coming up all the time, but they don't really have the actual tools really to empower their own lives. So the idea was just for me to come here so I can learn and take stuff back to the moms, the dads, the brothers and sisters, and trying to give them a sense of the actual bigger picture. Mae'r cynllun yn cael ei gynnal mewn partneriaeth rhwng Nghynulliad Cenedlaethol Cymru, Cymdeithas Llywodraeth Leol Cymru a Llywodraeth Cynulliad Cymru. Yn sgil y cynllun, bydd 34 o bobl o wahanol gefndiroedd yn cael eu mentora a'i cyflwyno'n uniongyrchol i'r broses o wneud penderfyniadau ar lefelau lleol a chenedlaethol. Byddant yn treulio'r 6 mis nesaf yn mynd i gyfarfodydd cyhoeddus ac yn dilyn gwaith eu mentoriaid. Mae Helen Mary Jones, cadeirydd Pwyllgor Plant a Phobl Ifanc y Cynulliad, yn barod iawn i groesawu a mentora Isaac. Wel, dwi'n credu bod yn hanfodol o bwysig os fel dyn ni'n datblygu am democratiaeth newydd yng Nghymru, bod pawb yn cael cyfle i cymryd rhan. Dyn ni'n gwybod bod rai grwpiau yn traddodiadol wedi ffindo fe'n fwy anodd i ymunio pleidiau gwleidyddol, hyd yn oed i cofrestru i pleidleisio. Felly dwi'n gobeithio bydd y cynllun yma yn rhoi cyfle i pobl dod i deall y system yn well, deall sut mae penderfyniadau yn cael ei gwneud, a gobeithio rhoi cyfle i pobl cymryd rhan. Bydd y cyfranwyr yn cofnodi eu profiadau dros y 6 mis nesaf ar ffurf dyddiaduron diwrnod. Gallwch ddilyn eu cynnydd ar wefan y Cynulliad, cynulliadcymru.org/stepupcymru.